Changsatai rimchaksoa ripengrang, ia gitalgipa video-na na·simangna ia video election sepangengani gimin na·simangna MLA-ni gimin bang·gija ra·bara video. Mai dakgipa poraiani gadangko nangachim. Badita bilsi gapode na·a MLA chakatna gita man·genchim. Aro mai dakgipa qualification-rangko nangachim. Channel gisakba anga ra·baraha, indiba ia channel-o anga ra·bakuja, uni gimin changsatai ia video-ba ra·bana sing haida ma·sina sikengiparang dongengnaba gnang. MLA ine agangenchimode, Member of Legislative Assembly. He is the representative member elected by the people of constituency to a legislative assembly. An·chingni vote on·emingna, chingni constituency-ni parnaan assembly-o chingni neng·nikaniko aganibo inemna an·chingni ra·dakgipa mande saksa ong·a inemna aganna gita man·gen. A·chik kusi name dake agangenchimode. An·chingan songtang noktangoniko saksa MLA-ko tariemina watata an·ching ma·sia. Election ong·ona an·ching vote on·ronga. An·chingan vote on·emina MLA-ko ong·ata, uni ja·man an·ching watata. Indiba, MLA chakatna gitara, mai dakana, maiko maiko nanga. Na·a saksa India-o atchigipa ong·na gita nanggen. Ukode ma·sia na·aba India-o atchigipa, Meghalaya-ba Indian, citizen of India. Meghalaya atchigipa ong·na gita nanggen. Mijao channel gisakbo tariemina anga mesokatengachim, mobile screen-ko na·simang unode mesokata, indiba anga na·simangna direct level-de aganna gita sikenga. Poraiani gadangko niatgenchim ong·ode, saoba class 10, class 10, saoba class 12, saobade BA, uanake porai dal·dalgiparang MLA ong·tokenga. Indiba saobarangde class 10 pass ka·gipaba MLA ong·aenga ne. Saobade class 12 pass ka·gipaba MLA ong·aenga. Iako niatgenchim ong·ode, class 10 pass ka·ba MLA ong·na gitade man·aigen. Indiba, nang·ara MLA ong·emina kam ka·na changgenma changjawa, kattade uasa ong·aigen mo. Kattade uasa ong·aigen. Na·ara saksa MLA ong·emina kam ka·na changama changjama, government-ni niamrangko ma·siama ma·sijama uasa ong·aigen. Indiba, poraiani gadangko anga check ka·enengachim, MLA ong·enggiparangni poraiani gadangko anga check ka·enengachim. Class 10 san poraia mitamde, saobade class 12 san pass ka·aia. Beben porai dal·dalgiparangba bang·a ne, bang·jaode ong·ja, porai dal·dalgiparangba bang·a. Indiba, qualification, badita nangkang, mai dakgipa poraina, mai dakgipa gadangona poraina gita nangachim, MLA chakatna gita uko niatgenchim ong·ode, class 10 pass ka·gipaba man·aia ne ripengrang. Uni ja·mano anga na·simangna aganna gita sikenga. Article 100. Article 173 B-ko niatgenchim ong·ode, nang·ni bilsi 25-de ong·telna gita nanggen, MLA chakatna gita. Bilsi 25 gapjaode na·a MLA chakatna gita man·jawa. Nang·ni bilsi 25-de ong·na gita nanggen. Aro mingsa, na·a MLA chakatnade, na·a independent candidate-oba man·ade man·aigen, chakatnade man·aigen. Indiba, jensalo chanchichipe na·a da·alo MLA chakataha. MLA chakatani ja·mano na·a MLA man·aha ine chanchibo. MLA man·ani ja·mano nang·kode head of the state-ona rimangemina, Shillong-china rimangemina mai dakana appoint ka·gen. Appoint ka·engon na·a independent candidate ong·ode nang·ko appoint ka·na gita man·jawa government-o. Na·a MLA saksa inemina nang·ko appoint ka·na gita man·jawa. Maina je mandean MLA ong·engachim, ua mande ge·sa political party-ni, NPP-niba ong·jamena, TMC-niba ong·jamena, BJP-niba ong·jamena, maike agan Congress-niba ong·jamena, je party-niba na·a saksa member-de ong·na gita nanggen. Member of political party. Na·a saksa member ong·na gita nanggen, member political party-ni, agangenchim ong·ode, NPP gitake political party-ni, BJP gitake political party-ni saksa member-de ong·na gita nanggen, na·aba. Uni gimin je manderang independent candidate-o chakatengachim, uamangde, jensalo na·a MLA select ka·ako man·a, nang·na na·a vote on·ako man·emina na·a MLA saksa select ka·ako man·aha ong·ode, nang·ko appoint ka·na gita skangan na·ade, anga indakgipa party-ni through, anga MLA ong·e appoint ka·enga inbakona je party-oba party ge·saode napchongmotna gita nanggen. Mai dakana, political party. Political party. Na·a saksa political party-o member ong·gipa saksa ong·na gita nanggen, agangenchim ong·ode. Mai dakana, education-niko na·simangna aganatjok. Uandaken atchia nanggen, India atchigipa ong·na gita nanggen. An·ching nikna gita man·a, mitamrang haida India atchi manchakgipa ong·janaba gnang. Indiba election ID donga. Election ID dongna gita nanggen agangenchim ong·ode. Baditaba bilsi, chanchichipe London-oni saksa English mande re·baemina India-o songdonga ong·ode. Ua mande baditaba bilsirangna songdonga ong·ode, uko citizen of India, na·aba India-o atchigipa saksan inemina unaba lekka ba certificate-rangko on·aigenok, ID card-rang tarina man·aigenok, election pu·na man·aigenok India-o. Ua je mandean election pu·na gita man·achim India a·song ua mandede MLA chakatna gitaba man·aigenok. Uni gimin India A·chikgipa ong·na gita nanggen, nang·ni poraiani ga·dako nikenchimode class 12, class 10 gimikan man·aigen, BA ba poraibo, MA ba poraibo gimikan man·aigen, doctorate ba ong·bo, doctor ba ka·bo gimikan man·aigen, MLA chakatna gita. Uni ja·mano nang·ni bilsi 25de ong·telna gita nanggen, komibeoba. Uni ja·mano na·a saksa political party de naptelna gita nangaigen. Je political party napna sikenga, napna gita man·aigen. Uade nang·ni skasa mo ripengrang. Uni gimin ripengrang, MLA chakatani una agangenchimode, maiba ma·sidapaniko donggenchimode comment section ka·tangna gualnabe. Na·simangna video tarie aganritakna neng·nikani dongja, uni gimin ripengrang, ia video de iaksan aganatna sikenga, ia video de iasan, na·simang comment ka·e aganode na·simangkoba mitelbegen.